Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗр ӗҫченӗ, хуҫалӑх ертӳҫи, ҫутҫанталӑкпа халӑх йӑли-йӗркин управҫи, чӑвашӑн маттур ывӑлӗ Аркадий Айдак ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитрӗ. Ҫамрӑксен хули йыхравлать, паян Чӑваш Енре регионсем хушшинчи форум уҫӑлчӗ. Вӗрентӳ туризмӗ ҫӗнӗ утӑмсем тӑвать, шкул ачисем Шупашкарти паллӑ вырӑнсемпе паллашаҫҫӗ. Чӑваш Енре регионсем хушшинчи ҫамрӑксен хули форум уҫӑлчӗ. Атӑл лешӗнчи пине яхӑн ҫамрӑк пӗр чӑмӑра пухрӗ вӑл. Форум лапамӗнче пӗрремӗш мастер-классем те иртрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пулас уҫламӑшӗсемпе тӗл пулса калаҫрӗ. Тӑххӑрмӗш хут Чӑваш Енре иртекен «Молгород» пурнӑҫ таппипе пӗр харӑс утакан хӗрсемпе каччӑсене пухрӗ. Форум уҫӑлнӑ май Атӑл хӗрринче курав йӗркеленӗ. Кунта студентсем ҫеҫ мар, шкул ачисем те хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Кванториум технопарка ҫӳрекен хастар ачасем ҫӳп-ҫап пухма пӗлекен роботпа, чӑвашла вӗрентекен хушӑмпа паллаштараҫҫӗ. Аслӑ шкулсенче вӗренекенсем вара сывлӑшран электроэнерги уҫлакан хатӗр шутласа кӑларнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ «Эсӗ предприниматель» лапамра пухӑннисемпе калаҫрӗ. Яш-кӗрӗме патшалӑхри пулӑмсемпе бизнесри лару-тӑрупа ҫыхӑннӑ ыйтусене хуравларӗ. Вӗсем паянхи куна хӑйсен шухӑшӗсене, хӑйсен мӗнле творчествинчен ӗҫлеме пултараҫҫӗ, ҫав япаласене кӑтартса, конкурссенче хутшӑнса, экспертсем хакланӑ хыҫҫӑн хӑшӗ-пӗрисем чӑнах ҫӗнтерӳҫӗсем пулаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен пурнӑҫӗнче хӑйсен ӑсӗ, тӑнне шута илсе Раҫҫей Федераци вӑйлӑ, пултаруллӑ, маттур ҫынни пуласшӑн. Вӑл пире савӑнтарать. Форум программи пуян та кӑсӑклӑ. Тӑватӑ кунта калаҫу лапамӗсенче, патшалӑхпа бизнес тытӑмӗнче, массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче, ыркӑмӑллӑх ӗҫӗнче тӑрӑшакан 70 ытла эксперт тухса калаҫӗ. Ҫав шутра Мускавран килнӗ хӑнасем те пулӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫамрӑксем хӑйсен пултарулӑхне ГТО виҫисенче кӑтартӗҫ, кроссфит ӑмӑртӑвӗнче тупӑшӗҫ. Кунта питӗ лайӑх, мӗншӗн тесен пирӗн делегаци питӗ хастар, ҫавӑнпа та пире кунта сивӗ мар. Эпир пӗрмаях калаҫатпӑр, юрӑ юрлатпӑр. Кунта эпӗ килтӗм площадкӑна «Ты предприниматель». Мӗншӗн тесен мана килӗшет, эпӗ юридици факультетӗнчен, а пире юристсене законсене пухса пӗлмелле. Ҫавӑнпа та «Ты предприниматель» ман валли чи лайӑх площадка. Ҫамрӑксен хули эрне пӗтичченех ӗҫлет. Кашниех хӑйне пӑшӑрхантаракан ыйту хуравне пӗлме, тӗрлӗ тытӑма ҫӗнӗлӗхсем кӗртес шухӑш-кӑмӑлне пӗлтерме пултарать кунта. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Олег Якимов. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей чукун ҫулӗсем компанин Чулхулари филиалӗн ертӳҫипе Анатолий Лисунпа тӗл пулчӗ. Калаҫу ӗҫлӗ хутшӑнусене аталантарасси пирки пулчӗ. Раҫҫей чукун ҫулӗсем компанин Чулхулари филиалӗн ертӳҫи Анатолий Лисун палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Ен чукун ҫул пулӑшӑвӗпе анлӑ усӑ курать. Утӑ уйӑхӗнче Содружество компанипе контракт вӗҫленет. Вӑл халӑха хула ҫывӑхӗнче турттарассипе ӗҫлет. Апла пулсан малашне тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме ҫӗнӗ ӗҫ хучӗсем хатӗрлемелле. Вӑрнар районӗнче чукун ҫул урлӑ каҫмалли икӗ каҫӑ пур. Вӗсем хӑрушсӑрлӑх йӗркине тивӗҫтермеҫҫӗ. Апла пулсан вӗсене хупмалла. Раҫҫей чукун ҫулӗсем компанин Чулхулари филиалӗ ҫак объектсене пӑхса тӑма малашне укҫа-тенкӗ уйӑрмӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енри транспорт министрне Владимир Иванова лару-тӑрӑва вырӑна тухса тишкерме ыйтрӗ. Вырӑнти муниципалитет ертӳҫисен хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине каларӗ. Паян Чӑваш Республикин тӗп хулине Атӑлҫи тӑрӑхне кӗрекен регионсенчен хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Вӗсем информаци уҫлӑхне хӳтӗлес енӗпе анлӑ канашлу ирттерчӗҫ. Информаци тытӑмне аталантарас, хыпар уҫлӑхне сыхлас енӗпе пирӗн республика тӗслӗх вырӑнӗнче. Кун йӗркине кӗртнӗ ыйтусене сӳтсе явнӑ май Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев информаци хӑрушсӑрлӑхӗ паянхи пурнӑҫ таппинче пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ. Ларӑва пухӑннисем кулленхи пурнӑҫра тухса тӑракан ҫивӗч ыйтусене тишкерчӗҫ, тивӗҫлӗ йышӑнусем турӗҫ. Шупашкарти Никольский проспекчӗпе Пирогов урамӗ хушшинче пахча ҫӗрӗсем вырнаҫнӑ. Хула архитекторӗсем кунта пурӑнмалли ҫуртсем ҫӗклесшӗн. Харпӑр ҫӗр лаптӑкӗсене тытакансем вара куҫасшӑн мар. Хирӗҫӳллӗ лару-тӑрӑва тӗп хула администрацийӗнче халӑх итлевӗнче сӳтсе яврӗҫ. Шупашкар хула лаптӑкӗнче ҫӗнӗ микрорайон ҫӗклесшӗн. Ӑна 30-мӗш автоҫул Пирогов урамӗпе Никольский проспекчӗ хушшинче вырнаҫтарасшӑн. Планпа килӗшӳллӗн 16 хутран тӑракан 24 ҫурт тӑвасшӑн. Анчах хальхи вӑхӑтра кунта пахчаҫӑсен ҫӗрӗсем. Я думаю, ҫак лаптӑкра пурӑнакан пахчаҫӑсен ҫурчӗсене пӑсма пачах пулмасть тесе шутлатӑп. Пирӗн ҫӗрсем харпӑр шутланаҫҫӗ. Кунта пурте усӑ куракан ҫулсем те, ҫӗрсем. Ҫынсем пропискӑпа кунта пурӑнаҫҫӗ. Архитекторсен шухӑшӗпе хула варринче пахча ҫӗрӗсем пулмалла мар. Шӑпах нумай хутлӑ ҫуртсем ҫӗклеме вӑл вырӑнлӑ. Проектная территория имеет высокую градостроительную ценность. Проект лаптӑкӗ хулашӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Хула аталанать, пурӑнакансен йышӗ ӳсет, ҫуртсем нумай ҫӗнӗ вырӑн шырамалла. Хула хӗррисемпе ҫеҫ ҫырлахма пулмасть. Ҫуртсемсӗр пуҫне ку лаптӑкра икӗ ача сачӗ, шкул тата ҫӗр айӗнчи парковкӑсем тӑвасшӑн. Шупашкар хулин тӗп архитекторӗ Вениамин Мамуткин пӗлтернӗ тӑрӑх, пачах куҫса каясшӑн марисене вӑйпа никам та кӑларса ямӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев, Сергей Адушкин. Ҫӗртме уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче 80 ҫул каялла РСФСР ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, ҫӗр йӗркелӳҫи, Чӑваш Енӗн хисеплӗ гражданинӗ Аркадий Айдак кун ҫути курнӑ. Аркадий Павлович 43 ҫул Ленинская искра колхоза ертсе пынӑ. Ҫак вӑхӑтра хуҫалӑх хамӑр республикӑра ҫеҫ мар, пӗтӗм ҫӗршывӗпе кӗрленӗ. Мӗнлерех туять-ха вӑл хӑйне паян? Туристсем ҫак тӑрӑха мӗншӗн кӑмӑллаҫҫӗ ҫакна пӗлме эпир Етӗрне районне ҫитсе килтӗмӗр. Ун пирки чӑваш халӑх поэчӗ Ухсай Яккӑвӗ «Эпӗ хамӑр вӑхӑтри героя тупрӑм» тесе каланӑ. Аркадий Павлович Айдак чӑннипех те пур енлӗ те пултаруллӑ, тӗлӗнмелле хӑйне евӗрлӗ ӑслӑ ҫын пулнӑ. Вырӑс чӗлхи вӗрентекенӗ пулма ӗмӗтленнӗскерӗн шӑпа ҫырнипе Ленинская искра хуҫалӑха ертсе пыма тӳр килнӗ. Маттур ертӳҫӗ икӗ шкул, больница, сӑра цехӗ, санатори уҫма пултарнӑ. Ял хуҫалӑх культурисене ҫитӗнтерсе, выльӑх ӗрчетсе, ҫӗр эрозийӗпе кӗрешсе Ленинская искра колхоза малта пыракан кӑтартуллӑ хуҫалӑх туса хунӑ. 90-мӗш ҫулсенче чылай хуҫалӑх арканнӑ вӑхӑтра Ленинская искра сыхланса юлма майсем ҫитернӗ. Паян та вӑй-хал ҫухатман вӑл. Сӑнавпа кӑтарту хуҫалӑхӗн Лапракасси сӗт-ҫу ферминче 200 ытла мӑйракаллӑ шултра выльӑх тытаҫҫӗ. 180 ытла ӗне сӑваҫҫӗ. Кашни ӗне кунне 22-24 литр сӗт антарать. Ку енӗпе Ленинская искра районта малтисен ретӗнче. Ферма ҫурчӗ кивелни ҫеҫ кунта тӑрӑшакансене кулянтарать. Ӑна иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулсенчех хӑпартнӑ. Апла пулин те кунта ӗҫлекенсем пуҫ усма хӑнӑхман. Тӑвалла пулсан та малалла талпӑнаҫҫӗ, Аркадий Айдак ҫирӗплӗхне асра тытса тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑвашӑн маттур ывӑлӗ хӑмла тухӑҫӗпе те палӑрнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче Ленинская искра хуҫалӑхра 98 гектар симӗс ылтӑн ҫитӗннӗ. Ҫак культурӑна паянхи кун та ҫитӗнтерессишӗн тӑрӑшать хальхи ӑру. Халӗ хӑмла лаптӑкӗ хуҫалӑхра 24 гектарпа танлашать. Йӗркипе лартнӑ хӑмла речӗсем тупӑшсах ҫӳлелле кармашаҫҫӗ. Паянхи куна эпир ҫакса пӗтернӗ, обрезка туса пӗтернӗ. Халӗ чӑваш хӑмлине пурте ыйтаҫҫӗ. Хӑмла калӑпӑшне ӳстерес тӗллевсем пур-и тата? Паллах, государствӑран программӑсем халӗ малалла палӑртаҫҫӗ. Ҫав государство программисене йӗркеллӗ каланӑ пекех пулсассӑн эпир икӗ хут та пысӑклатма хатӗр. Ҫапла чӑваш ятне ҫӗкленӗ симӗс ылтӑна Ленинская искра хуҫалӑхра вӑй хуракансем упраса хӑварма ҫеҫ мар, ҫӗнӗ сортсем кӑларса ӑна малалла аталантарма та хатӗр. Чӑваш Ен хӑмла регионӗ пулатех теҫҫӗ вӗсем. Тӗлӗнтермӗш эколог пулнӑ Аркадий Айдак ман хыҫра самай пысӑк вӑрман кашласа ларать. Пӗтӗмпе вара Аркадий Айдак хӑй вӑхӑтӗнче 270 гектар вӑрман чӗртсе тӑратма пултарнӑ. Юнашарах пӗве вырнаҫнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче хуҫалӑх ертӳҫи Етӗрне районӗнче 64 пӗве пӗвелеме вӑй-хал ҫитернӗ. Тарӑн варсемпе ҫырмасенчен чӑн-чӑн пуянлӑх туса хунӑ вӑл. Ялти туризма аталантарассишӗн те Аркадий Айдак нумай тӑрӑшнӑ. 33 ҫул каялла Тури Ачакра чӑваш хресченӗн хуҫалӑхӗн музейне йӗркеленӗ. Кунта чӑвашсен пурнӑҫне, йӑли-йӗркине, культурине сӑнлакан вырӑнта нумаях пулмасть юсаса ҫӗнетнӗ. Тӗслӗхрен, выльӑх картин тӑррине ӗлӗкхилле улӑмпа витнӗ. Чӑваш хресченӗн музейне темиҫе ҫул ӗнтӗ Людмила Петрова ертсе пырать. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, Тури Ачакри музее хамӑр тӑрӑхри туристсем ҫеҫ мар, аякри хӑнасем те кӑмӑлласах ҫӳреҫҫӗ. Курмалли, тӗлӗнмелли вара кунта пайтах. Ҫӗнӗ хуралтӑсене тунӑ хыҫҫӑн йывӑҫсенчен те тутлӑ шӑрш, питӗ тутлӑ шӑрш кӗретчӗ ун чухне. Китаецсем килсен чӑнах пӑхса тӗлӗнчӗҫ ун чухне пӗтӗм хапхисене, пӗренисене шаккаса, шӑршласа та пӑхрӗҫ, мӗнле интересленчӗҫ, кӑсӑкланчӗҫ вӗсем. Дровяник тепре пӗр майлӑ, тепре вутӑ хумалли сарайне кӗрсессӗн вутӑ тытса пӑхса, пулянккисене тытса пӑхаҫ вӗсем. Кунпа мӗн тумалли теҫ вӗсем манран ыйтаҫ, эп калап. Кунпа кӑмака хутаппӑр те, пирӗн газовый отоплени мар кунта теп, печное отоплени теп, кӑмакине, вырӑс кӑмакине пӗр водӑпа хутса шӑтаппӑр теп. Мӗнле хута ҫунать-иҫ, вӗҫех тӗлӗнӗҫ. Ҫапла Аркадий Айдак чӑваш тӗнчишӗн, тӑван тӑрӑхшӑн, пулас ӑрушӑн вӑй-халне шеллемесӗр ырми-канми тӑрӑшнӑ. Етӗрне районӗнче ҫеҫ мар, Чӑваш Енре те тӑван ҫӗре чунтан юратнӑ Аркадий Павловича, ун ырӑ ӗҫӗсене паян пурӑнакансем манмаҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ, асра тытса малалла талпӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Пин хут илтиччен пӗр хут куҫпа курмалла. Вӗрентӳ туризмӗн ҫӗнӗ маршручӗсене кану лагерӗнче ачасем тӗпчеҫҫӗ. Черетлӗ экскурси Шупашкарти Мускав районӗнче иртрӗ. Шкул ачисемпе пӗрле унта эпир те пулса куртӑмӑр. Хӗрлӗ галстук ҫыхнӑ пилотка тӑхӑннӑ ачасем Шупашкарти 46-мӗш гимназире вӗренеҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра вӗсем шкул ҫумӗнчи лагере ҫӳреҫҫӗ. Ачасен вӑхӑтне усӑллӑ та кӑсӑклӑ ирттерес тӗллевпе тӗп хулара иккӗмӗш ҫул «Чӗрӗ уроксем» проект пурнӑҫланать. Шупашкарта вара ачасене кӑтартмалли, сӗнмелли вырӑн чылай. Ҫул ҫӳрев хулари Ҫурҫӗр районӗнче вырнаҫнӑ сквертан пуҫланчӗ. Ӑна вырӑс хирургне Николай Пирогова халалланӑ. Паллӑ тухтӑрӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе пурнӑҫӗ пирки те, кунта вырнаҫнӑ сиплев учрежденисем ҫинчен те ачасене пӗлме кӑсӑклӑ пулчӗ. Малалла ҫул ҫӳрев кунтан инҫех мар вырнаҫнӑ студентсен сквернелле выртрӗ. Экскурсовод каланине лагере ҫӳрекенсем тимлесе итлерӗҫ, унтан тӗрлӗ пуҫватмӑш тупсӑмсене шырарӗҫ. Мана паянхи экскурси питӗ килӗшрӗ. Эпӗ нумай ҫӗннине пӗлтӗм. Студентсем хулинчен халӑх туслӑхӗн памятникӗ пурри тӗлӗнтерчӗ. Эпӗ кунта пӗрремӗш хут пултӑм. Пӗтӗмпе вара ҫуллахи вӑхӑтра ачасем валли тӑватӑ маршрут ӗҫлӗ. Вӗсем хулари тӗрлӗ районта вырнаҫнӑ. Ҫул ҫӳреве тухас текенсене Шупашкар хула администрацийӗн сайӗнчи хыпарсемпе тӗплӗнрех паллашма сӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров. Вырӑс драма театрӗ куракансене ҫӗнӗ спектакльпе савӑнтарать. Театрӑн тӗп режиссерӗ Владимир Красотин Итали ҫыравҫин Карло Гальдонин пьесине Шупашкар сцени ҫинче кӑларма шутланӑ. Венеци йӗкӗрешӗсем чӑваш кураканӗсемпе тӗл пулма хатӗрленнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кайса курчӗ. Кулӑшлӑ та пӑтӑрмахлӑ сюжетлӑ спектакль куракана шухӑша путарӗ. Сцена ҫинче пӗр ҫын, Александр Смышляев, йӗкӗрешсене вылять. Пӗр пек сӑнлӑ ҫынсем кӑмӑлпа та характерпа ҫеҫ расна. Пӗртӑвансем пӗр-пӗрин ҫинчен пӗлмесӗрех Верона хулине ҫул тытаҫҫӗ. Унта иккӗшӗ те пӗр хӗре савма пуҫлаҫҫӗ. Юрӑ-кӗвӗлле мыскара шӳтпе кулӑш витӗр савӑк кӑмӑл-туйӑм парнелет. Ҫак хайлава юратупа вилӗм ҫинчен калакан карнавал теҫҫӗ театр ӑстисем. Ҫавӑнпа та шухӑш ҫиппине ҫухатас мар тесен спектакле питӗ тимлӗ пӑхмалла. Пуҫватмӑш спектакле вырӑс драма театрӗн ӗҫченӗсем ҫӑмӑл та интереслӗ тума палӑртнӑ. Унта юрату та, кӗвӗҫӳ те, наркӑмӑш парса вӗлерни те, пуянлӑх шыраса чупакансене те курма пулать. Театр ӗҫченӗсем 18-мӗш ӗмӗрти Венеци маскисемпе тумӗсене хатӗрленӗ, юрри-ташшипе хусканӑвӗсене вӗреннӗ. Сцена пуян та илемлӗ пултӑр тесен Владимир Шведов ӳнерҫӗ чылай тӑрӑшни курӑнать. Ҫак спектакльпе ӗҫлеме питӗ интереслӗ пулчӗ, мӗншӗн тесен ют ҫӗршыври материал яланах илӗртет. Иртнӗ ӗмӗре пуҫпа кӗрсе ӳкнӗн туйӑнать. Ҫав ҫулсене тӗпчесе тухсан ӗҫре те усӑ куран. Италире пулнипе те кӑштах ҫӑмӑлрах пулчӗ мана. Унта ҫынсем мӗнле пурӑннине тата культурипе историне тӗпчерӗм. Вырӑс драма театрӗ йӗркеленнӗренпе кӑҫал 95 ҫул ҫитнине халалланӑ спектакле ҫӗртме уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче пӗрремӗш хут кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Юлия Важенина, Игорь Зверев. Пус ҫумне пус, чап ҫумне чап. Раҫҫейре ҫӗр ӗҫӗпе тытӑнса тӑракан регионсене кӑна мар, ют ҫӗршывсене те пахалӑхлӑ им-ҫампа тивӗҫтерекен Август фирмӑна пӗлмен ҫын та ҫук. Вӑрнарти им-ҫам хутӑшӗсем кӑларакан заводӑн чапӗ республикӑран аякка сарӑлнӑ. Предприяти химиксен кунӗнче вӑрнарсене пысӑк уяв туса пачӗ. Кун пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Вӑрнар заводӗнче нумай ҫул тимлесе тӑракан Евгений Захаров кӳршӗ районсенчен курма килнӗ хӑнасене тараватлӑн йышӑнать. Ҫынсен шухӑшне мала хуракан ертӳҫӗсен пуҫарулӑхӗпе тирпейленӗ Август паркра паян ватти-вӗтти те чун киленӗҫне тупма пултарать. Куҫа илӗртекен сывлӑхпа кану лапамӗнче тӑватӑ ҫул каялла юрӑхсӑра тухнӑ шурлӑх пулнине астӑвакансем паянхи ырлӑха ытарса ҫитереймеҫҫӗ иккен. Наши пенсионеры просили. Пӗррехинче, ваттисен кунӗнче, тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ ӗҫтешсем ҫакӑнта кӗпер тума ыйтнӑччӗ. Ҫырма-ҫатра урлӑ каҫса ҫӳреме, уйрӑмах ҫуркунне-кӗркунне, йывӑр килнӗрен. Тӗлӗк пек илемлӗ пуласлӑха хывнӑ кӗпере карма пӗр уйӑх кӑна кирлӗ пулнӑ. Алла-аллӑн тытӑнса ӗҫлеме пӗлекен Августпа Связопат компанисен тивлечӗпе кунти пӑрахӑҫа тухнӑ ӑшӑтса хутмалли ҫуртран ҫӗп-ҫӗнӗ фитнес-центр туса хунӑ. Пӗве таврашне тасатса тирпейленӗ хыҫҫӑн вара кӗвӗ-ҫемӗ лапамӗ пулса тӑнӑ. Все идеи, они как бы... Ҫумма ҫумӑн тӑрса вӑй хунӑ чух ҫуралаҫҫӗ ҫакнашкал ырӑ шухӑшсем. Ӗҫрен ывӑнса тухнӑ ҫынсем ҫемйипе, ачи-пӑчипе ҫакӑнта канма пултараҫҫӗ. Ырса ҫитнӗ ҫынсене сывлӑш ҫавӑрса илме йыхравлакан парк ҫулталӑкри чи ӑнӑҫлӑ проектсен шутне кӗнӗ. Шухӑш вӗҫевне ҫыпӑҫуллӑ ал-ура ӗҫлесен юмах тӗнчи те чӑна ҫаврӑнать. Дмитрий Ивановпа пӗр цехра ӗҫлекен хастарсем нимелле ӑсталанӑ юрату сакки вара пурне те туслаштарать. Пуррипе ҫырлахман ертӳҫӗсем пикеннӗ ӗҫе малалла аталантарасшӑн. Пӗтӗм Раҫҫейри скульпторсен фестиваль витӗмӗпе тӗлӗнтермӗшсем ытларах пулмалла. Хысна укҫипе 2014 ҫулта хута янӑ футбол уйне хӑйсен вӑйӗпе ларкӑчсемпе кӑшӑллама, чупмалли ҫулсене ҫӗнетме, баскетболпа теннис тата хоккей лапамӗ вырнаҫтарма мехел ҫитернӗ пулсан тата та пысӑкрах тӗллевсем лартма шикленес ҫук Август компани. Ун ҫитӗнӗвӗсем республика кӑна мар, Раҫҫейре те пысӑк хака хурса хаклаҫҫӗ пулсан пушшех лӑпланма юрамасть. Мы, допустим, единственные в республике. Эпир хытӑ каяшсене пытармалли полигона сыхласа хӑварнӑ пӗртен-пӗр предприяти. Ҫут ҫанталӑка сиенлӗ витӗм кӳменнипе пӗрех. Кулленхи тивӗҫне кал-кал туса пыракан Август ҫитес ҫул валли 45 ҫын вырнаҫмалӑх ҫуллахи кинотеатр тата амфитеатр хӑпартасшӑн. Хӑй сӑпкинче сиктерсе тӑракан Вӑрнара бассейн парнелес ӗмӗт пур.